Once again, welcome back to my another video. Firstly, Isor ke thanks di ase, aro hope kuri ase apni khan bi sab bhal ase koi kena. To aji bi moi already bagan te pungchi kena ase. To aji moi khan laga content to ki ase koile, moi khan video to delay nokuri kena sida point te ahibo. Anaras laga puli, anaras laga ama khan etu ulai kena aji bosta te packing kuri kena rakhibole laga ahishe. To moi etu kinaka kinaka ulai kena packing kuribo apni khan ke first to last tak apni khan ke dekhai dibo. To apni khan bi moi laga video te ahi kena join kuribi koi kena request kuri ase. To chalo etia moi khan shuru kuribo de, apni khan sai thaki de. Anaras to moi khan yate ulabo. Etu anaras pineapple laga ama khan ase. Etu khan to aji sab ulabo. Cha khai ase de, sathi khan. Etia cha khabole laga time ase. Aro aji moi laga kam toh etu ase, apni khan ke dikhai dibo. Etu pineapple laga roots khan na, etu puli ulai kena rakhishe age te, aro bi cha khai kena uthai lobo, aro bi etu niche side pora uthai kena anishe. Etu eneka ase de. Etu anishe aro chukuba ekta. Aro ekta kotha kobo moi pahori ase. Etu tu moi laga cousin bro pora bona laga ase de. Etu tu homemade ase de. Banana cake na. To moi ghor te pora khai kena chota satta piece thakishe de. To moi khai kena etu charta piece anishe de. Banana cake na. Etu moi laga dukan te ahi kena rakhi dise tai na, bikai kena sabi koa karne to bishi taste ase. Satta atta piece te khali 50 rupees ase, bishi sosta. To apni khan bi, apni khan taste kuri kena sabo koise koile, apni khan comments down kuribi, enaka hoise koile moi tai khan ke mangi kena ani kena apni khan ke di dibo. Bishi taste ase, hosa pora bi with zero chemical na, eku chemical na thala laga. Ajikali laga moi khan saise koile company laga ki ki khan to chemical na thali koile bi olop to milai do na. Company laga to na, hoile bi etu to made by zero chemical de. Eku chemical na thala laga ase de. Ekdam bhal na, ekdam clean pura etu ase de. Banana cake na. To apni khan jodi taste kuri kena sabo koise koile apni khan comments down kuribi. Enaka hoile moi order kuri kena apni khan ke pohonchai dibo. Hule. Etu anaras laga puli, pineapple puli ola tu etu ulaise. Etu ulaise de. Etu bhal pora tu gunti kura nai moi. Hoile bi 800, 800 nishina hobo. Etu aji moi etu ula tu na. To aji karni to imane olabo, kile mane etu tai laga etu leaf khan na, pata khan kati kena phelai dibo lagibo to na. Moi ekta duita kati kena rakhise. Etu nishina pata khan na enaka kati kena khali roots se lobo to na moi khan na. To enaka kati kena phelai dibo aro khali roots se lobo. Etu bi moi kati kena apni khan ke dikhai dibo. To aji to etu olai bishi olaise koile moi etu pata khan katibo lagibo, to time pura nopunchibo. Etu karne aji to khali etu he olaise aro etu area te pura khotom kurise moi. Apni khan sabo pare. Etu khan to moi roots te pura ola time te bhanga laga ase etu khan to na. To etu khan bi ola to olabo anaras to. Anaras to ene thalile bi olai. Hoile bi etu khan to last mati to pachise koile etu time te thalibo. Aru etu bi ase. To etu khan to alag jaga te rakhi ase. Aro etu to, etu area to pura ses kurise aro o phale olop ase etia. Etu khan to pineapple olai ase sabi. Ephale laga area olop ase, enaka pachi kena na. Yate olop ase, aro duita jaga te olaise, moi ekta jaga toh hoile olop pachi kena ase, aro ekta jaga pola bole laga ase. Etu ase. Etu tu ekta bi ola nai. Hoile bi etu tu next time te ahi kena olabo. Etu khan na, etu khan toh ama khan ase. Moi khan olai kena kheti laga kinar te phelai dia khan eneka olaise. Etu khan toh 20 years nishina hoise de. Etu pineapple khan toh na thali kena na 20 years nishina hoise toh. Moi etu khan olai kena thalibo aro sabi sadi khan etu khan toh bagan te ekta duita thaka khan eneka olai ase. June, July eneka te toh harvest kuribo. Eneka na. Ekta duita moi khan olai kena phelai dia piche te toh ekta duita moi khan khabole laga rakhise. Etu khan toh olai ase sabi sadi khan. Aro etu bi olai ase he. Toh chalo, etia moi kam shuru kuribo, apni khan sai thakibi dei. To sadi khan, etu to hoise, pata khan to kati dise khata khata pora, aru roots to eneka ase na, etu bi olabo na ase na. To etia to etu thali bole laga ready ase. Eneka na, etu khan to etia thali bole laga ready ase. Khata khata pora, olop khata khata pora kati kena philai dise pata to na, eneka ase. To etia to chinta khundi kena thalibo, etu na ready hoise thali bole laga. To etu pineapple laga olop apni khan ke jankari dibo na. Moi bi eneka laga to expert nai hoile bi poila moi khan thali kena aha karne apni khan ke olop share kuribo. Etu actually moi khan laga hilly area te tu na banana to, etu, sorry, pineapple to kisim kisim ase de. Bishi, ki koa, alag alag na pineapple to na alag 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 ase de. Kunba khan to chutu size bi ase, kunba khan to medium, kunba khan to bishi dangor size bi ase na, eneka na alag alag kisim kisim ase to. Moi khan laga hilly area te to, plain area te to moi to najane, hoile bi hilly area te to, moi khan laga hilly area te to etu duita kisim use kure de, bishi bhag to na, etu Kew na, Kew aro Queen na, Kew aro Queen laga pineapple he bishi use kure de. Etu Kew tu, etu moi khan etia use kuri thaka medium size tu na, bishi dangor bi nohoi kena na, medium size tu. Etu aro Queen, Queen tu etu pineapple etu lamba wala tu na, lamba wala, mustu nohoi kena lamba wala tu na, etu duita na, etu he use kure de bishi bhag tu na. Moi khan laga, kile mane moi khan laga mati pora etu he mile na, etu karne etu duita he use kure. Aro etu kobo, ekta kobo thaka tu etu thala laga bi tinta chis ase de, tinta tarika na. tinta tarika ase. Etu thala bi na, etu tu sucker pineapple koi de, etu na, mother plant bi koi kunba khan tu na. Etu roots pura ulai kena, moi khan roots pura ulai kena, mati pura ulai kena, moi khan thala tu sucker na, sucker koi de. Aro etu moi khan pineapple ula time te tai laga upor te na top te etu thake tu na. To etu tu moi khan ulai kena philai die tu na pineapple upor te thaka tu. To etu bi thale de, to etu tu top pineapple koi de. Etu na top pineapple na. To moi khan parishe koile etu top pineapple laga tu he joldi fruits tu na ulai kena harvest kuri bole die de. Etu na top pineapple tu na, etu type pineapple tu. To hoile bi etu tu eman tu kote napai tu na, moi khan order kurishe koile etu tu alak kotha ase. Hoile bi etu tu top pineapple moi khan thalibo koa tu, moi khan age pura prepare kuri kena nathakishe koile achanak tu eman tu napabo tu na. Etu karne moi ene etu mother plant etu sucker na, sucker pineapple etu he thali bole ase de ama la. Etu tu olop tu time loi, hoile bi upai nai na, ola tu olabo, olop tu time rukhibo lagibo na. Aro ekta tu tinta ase, etu na, etu slip na, slip pineapple na, etu bi tate pura olai de, pineapple te pura na, etu ama moi khan etu thale tu na, to yate pura olai de, etu bi na, yate pura olai, etu na, etu slip pineapple na, etu bi thale de, etu bi moi khan na, eneka bhangi bhangi kena na, eneka kunba khan tu ene fishery na, ene pond te na, ene thali kena rakhi, eneka rakhishe koile tai yate pura na, yate pura roots ulai na, roots chutu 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 eneka ulai. Etu piche te tai khan ulai kena na, jai kena thali na. To etu eneka bi thali de. Etu tu moi ulai kena dekhai dibo de. Sabi he, sab ulai kena eneka he, he na, etu ekta. Aro yate bi ase. Eneka na. Etu tu charta panchta ase, eneka na. To etu tu slip, etu bi thale tinta kisim na. Hoile bi moi tu ene etu sucker pineapple etu thalibo moi tu na. Sathi khan, aji moi khan laga video toh yate pura ses kuribo. Etia next video te toh moi etu anaras puli toh kinaka thale, etu joldi ani dibo. Apni khan moi laga video te ahi kena join kuribi de, koi kena bi request kuri ase. Aro etu video toh sai kena khushi paise koile like, share aro subscribe bi kuribi de, koi kena bi apni khan.